Сәлем берсеңіз, анжаса дейді, ұстазға сәлем беріп келген шәкіртінің шәкірттері міне. О, бірі-біріне өткен ділділдер, балашақ үлкен жыраулар мынау. Ұстазын шағырғандамыз, өзірбай жыраудың. Қайта білген жерің болса үйретіп, бағы төрт қара Теңізбай деген аталарым болған, 11 күн айтқаны бір күн айтпаған. Соң сіздерге құда келесе, амин, сырым берсін. Амин. Мақағым берсін. Амин. Белгілі мұна тағы күші жыраулары құдай берген келдері болған бұл бағырыңыз. Соң сөздерін берсін. Наукен мақағым берсін. Наукен мақама барлық уақытта көкіректерінде жайнап тұрсын. Амин. Арбаға қолдап жүрсін. Амин. Аллаға кете бергін деп.